Salvete plurimum, quicunque me advertitis sermone, quem brevem fore neque nus ex opta, quenque de Ciceronianis avevo. Capitulerum tuo, quorum primum de Ciceronianorum lineamentis, secundum de responsis eclecticorum, de mea sententia tertium disseret. Incipiamus. Capitulum primum. Ciceroniani non sunt omnino moderni, quod homines Cicerona etiam re publica Romana florent excoluere. Cicero autem, quis furit, tribus exponam verbis. Marcus Tullius Cicero floruit inter annos centesimum sextet quadragesimum tertio ante Christum natum. Consul factus et orationes praeclarismas in Catilinam pro senata buit, multas qualias ut Philippicas conscripsit. Non tanto oratoria disciplina contentus, philosophiam Graecem Latinum sermone inferre exorsus est, et multa de multifariis rebus opera Latina et facunda expolivit. Non igitur mirandum, stot opinor, Cicerona ad occultum, qui prae aliis floruis et aurea ut aiunt aetate, et tam multa tanque varia opera adorsus esset scribere. Hic etiam pro Romano Demosthene habitus testa Plutarcho, ex cultus est propter eloquentiam, facundiam summa. Qui vero Ciceronem per saecula secuntur, multi sunt et paeni numeri. Antiquitus traditunst multos fuisses assectatores Ciceroniani eloquii. Attamen differre constat veterrimos a regentioribus. Eo quod quamquam antiqui Cicerone existimarent summe eloquentia cultore, non eum crediderint sola sequendet imitandum, uti quos ego voco vere Ciceronianos, de quibus nunc mihi sermost. Qua rigitur Cicerona portuerit sectari, quonia etam pestate, lingua Latina communis abebatur omnium Catholicorum, qui occidentala atque media Europam incolebant. Quid autem siut factum erat medioaevo, homines linguam ex sermonem colerent. Siut exempla afferam monachus Nidrosia scriberet mo radio nativo, ut epistolam Roma missam pontificalis homo non intellegeret, etiam si ambos quirent Latine, qui faciendum? Instituendus videbatur et sermo communis, non tantum lingua, ut omnes quirent Ciceroniane scribere, legere, loqui, ne confusis omnibus Latinitatibus gentilicibus tenuo difficile fieret peregrinum Latine scribenti intellegere Latine legenti. Capitulum secundum. Verum qui Ciceroniani non essent, quos nos eclecticos Graeco utentes vocabulo, quod eligentem significat, alia eloquentia semina inc, illinc alia assumevant. Desiderius Erasmus, uius Gregi sectator atque propugnator Ciceronianum sum dialogum composuit, ut alios defenderet eclecticos. Eclecticior tabantur uti discipuli optima ex quoque fonte perdiscerent, neque ullu homine soli imitarentur, quae imitatio mera probo oratore non gigneret. Anglos Politianus in sua ad Paulum Cartesium qui miserat liberum literarum Ciceroniano amore conscriptarum epistola adunc modum probavit eclecticorum Ciceronianorum causam vituperavit. Non exprimis inquite aliquis Ciceronem, quid ergo non in sum Cicero, me tamen opinor exprimo, et postea sunt quidam praeteriami Paulae, qui stilum quasi panem frustillatim mendicant, nec ex die solum vivunt, sed et in diem. Tum nisi liberile praestos sit ex quo quid excerpant, colligere tria verba non possunt. Duplicigitur invenimus rationem qua solvantur vincula Ciceronianorum. Non sumus Cicerones, ergo non Cicerone exprimere conamur. Et si quem nimis assidue conamur et regulatim imitari, amittimus habilitatem penetex improviso scribendi. Capitulum tertium. Iam fortasse promptus me in eclecticorum numeris aestimanda. Ni ex verbis electis liqueret, igitur ex favore quae exibui erga eclecticos in priore capitulo pateret. Quid ergo? Tam et si sermone Ciceroniano quondam opus fuit,
ut catholici prolixius inter se colloquerentur, iam pridem necessitatem perdidimus, qui odia latinem loquimur, quorum maxima pars quo fateri multos pudet Anglicae meliuscit, non necessitata aliqua pulsi sumus, sed iucunditate sermonis fructuque. Nobis non necesses exarare productet grandia volumina, perqua divulgemus sententias de Deo, de scientia, de philosophia, de nimicis. Immo, vero, Anglicae talia scribimus magni momenti, quia Latina nemo exaudiet, Anglica totus ferorbis terrare intelleget. Quid ni patiamur, ut quisquis medioaevo fruitur scholasticae scribat, ut coiconque renatae artes libent, Erasmo imitentur, ut demum, qui Ciceronem praeter omnis diligunt, Ciceroniani sint. Omnibus enim aetatium gentiumque latinitatibus collendis opinor, litterae reflorescent, velut aditis nutrimenti sumo. Post scriptum. Pleraque quae adiam dicta spectant, dedici ex Ciceronianis controversiis ab Ioanna della Neva recensis, in Anglicum Abriano Duic conversis, atquab itati editis. Sed etiam aliquaius orationis minimae fundamenta excerpsi ex cultu Ciceroniano, dialogo Anglicae scripto, de Ciceronianis iorum historia, praeceptis quae Josip Haca, atquab Antigona in lucem prodito. Venim ut perspiciatis ipsos fontis, quia reacutangunt, quaego ne sustinere possumque, suffigentur pelliculae descriptioni. Spero forot pluris ac aestate pelliculas perficere possiat quaedere, sed nescio quas res tractem cumplirarumque disciplinaro imperitissima sum, nec latinitata dio excoluiut mellifluo sermoni nania dissera. Commentarios tamen, si qui scripti sint, attente legam. Valete.